Helo bawb, Siân ydw I, a heddiw dwi am ddarllen stori arall I chi am Nel. Dyma'r llyfr, Na Nel gan Meleri Wyn James. Felly, os ydych chi'n barod, dewch o hyd I gornel glud, mae'n amser I gael stori. Swatiwch lawr am antur fawr, I fyd sy'n llawn direidi. Stori Fawr Nel, Pennod 1. Doedd Nel ddim fel plant eraill. Roedd dad a mam yn dweud hynny drwy'r amser. Roedd dad a mam yn deall plant eraill. Roedd ganddyn nhw un plentyn cyn I Nel ddod i'r byd. Plentyn perffaith o'r enw Twm Bach. Roedd Twm Bach yn fachgen mawr erbyn hyn, a roedd o'n 11 oed ac yn brif fachgen ysgol gynradd Penyddaeth. Roedd o'n hoffi'r ysgol, yn wahanol I Nel. A rwan, roedd o'n mlwyddyn 6 ac yn edrych ymlaen at ddechrau taith newydd yn ysgol uwchradd Dewi. Roedd rhai plant yn galw ysgol uwchradd Dewi yn ysgol uwchradd Drewi. Ond oedd dim ots gan Twm. Roedd o'n barod am unrhyw sialens newydd. Does dim byd yn waeth na byw efo Nel, dywedai Twm yn aml. Roedd y diwrnod pan ddoth Nel i'r byd yn dipyn o sypreis I Twm Bach. Roedd o'n dipyn o sypreis I dad a mam hefyd. Doedden nhw ddim yn gwybod bod y babi y mola mam yn barod I ddod i'r byd nes y diwrnod hwnnw. Siopa yn yr archfarchnad roedd mam pan deimlodd hi gic fel mil yn ei bol. A'r peth nesa, roedd y rheolwr yn cau eraill tiniau nes bod meddyg yn cyrraedd ac yn rhoi'r babi ymreichiau I mam. Roedd llun o mam a Nel ar dudalen flaen y papur lleol, ac roedd y teulu'n dal I gael disgownt ar diniau cawl tomato. Dyna Nel I chi, dywedai mam yn aml, gan siglo I ffen. Dydi ddim fel plant eraill. Trieni na fyddai Nel wedi aros yn fy mol, meddyliau mam weithiau. O lia roedd mam yn gwybod ble roedd Nel pan oedd hi'n ei bol. A beth oedd hi'n ei wneud? Doedd pethau ddim yr un peth i'r teulu, nac I Mr Fluff y gath, ar ôl I Nel ddod allan o fola mam yn sgrechian a strancio. Pwy a wyr beth sy'n mynd trwy meddwl I, meddai mam un diwrnod, gan wylio Nel yn gludo tost a jam I fol ted, yr add fach un llygad. Oes unrhyw beth yn mynd trwy meddwl I? Gofynnodd dad, gan wylio Nel yn trio rhoi hen hosan ddriwllyd dros ben Mr Fluff. Roedd Nel yn adran iau'r ysgol gynradd erbyn hyn, ond doedd cyrraedd yno ddim wedi bod yn hawdd. Doedd bywyd gyda Nel byth yn un llinell syth. Roedd bywyd gyda Nel yn debyg I ddiwrnod I geni hi, yn un stori fawr. Pennod 2. Roedd y rhan fwyaf o blant yn crypian cyn cerdded. Nid Nel. Roedd gan Nel ddim diddordeb mewn crypian. Treuliodd mam oriau ac oriau yn ei chwrcwd ar lawr, yn gwenu ac yn galw ar Nel yn garedig. Tyd o'na Nel, tydad mami? Tyd o'na Nel, dilyn y bêl? Edrycha be mae Tedet yn gallu neud? Oce, sori, bai crio. O, dyma Ted I ti. Mae mami di roi Ted I nôl I ti wan. Misio ti gwneud y sŵn cas na rwan. Dyma mami. Di draw at mami.
Mami ti blino'n racs yn gorfod gofyn o hyd. Nel! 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 Fu pengliniau mam fyth yr un peth ar ôl hynny. Ar ôl sbel, roedd mam yn poeni bod rhywbeth yn bod ar Nel. Di mynd i eistedd ar ei phen ôl am byth, gofynodd mam i cadu coffi i ffrin gorau un diwrnod. Na, ti'n mynd o flaen gofid. Tydona, gwn i goffi. Wythnosen ddiweddarach, roedd mam a Cadi yn cloncia ac yn yfed coffi pan safodd Nel ar ei thraed. Agorodd ceg mam fel ogo fawr a bibroni Cadi gollwng ei choffi ar lawr. Stopiodd y ddwy glebran am fabis a mam eraill y cylch ti a fi, a gwylio Nel yn symud o gwmpas y bwrdd coffi, yn sigledig iawn. Gwylio'r coffi, gwaeddodd Cadi. Roedd Nel yn symud fel jeli mawr ar sgwter. Oedd hi'n cwmpo dros bethau, oedd hi'n cwmpo yn erbyn bethau, ac roedd hi'n cwmpo ar ben bethau. Yn sydyn, roedd y tŷ yn llawn synau. Cnoc, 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 crash, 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 wa, wa, wa. Weithiau, Nel oedd yn crio. Ac weithiau, mam oedd yn crio. Fel y diwrnod pan dorrodd Nel, fas orau mam. Yr un gafodd hi'n anrheg gan mam gi. Yr un oedd hi'n mynd i'w gwerthu i dalu am wyliau ymhell bell oddi wrth Nel. No, na, Nel, llefodd mam. Triodd dad i chysuro hi. O wel, llai o bethau i'w dystio. Pan oedd hi'n amser i Nel ddechrau defnyddio'r poti, wel, roedd hi'n gwrthod yn deg. Na, Nel, tynna'r poti na off dy ben. Na, dim poti i Nel. Roedd yn rhaid i Nel gael eistedd ar y toilet. Os oedd hi'n cyrraedd mewn pryd. Nel? Ble wyt ti? Nel, pipi! Da iawn, Nel. Wyt ti ar y toilet, Nel? Galwodd mam yn ofnus. Ydw? Ac wyt ti'n gwneud pipi yn y toilet, Nel? Ydw, mami? Roedd mam mewn penbleth. Oedd hynny'n rhy hawdd o lawer. Rhaid bod rhywbeth o'i le. Rhedodd mam i'r tŷ bach i weld beth oedd yn digwydd. Pan gyrryddodd y tŷ bach, gwelodd hi bod hi'n iawn eto. Roedd rhywbeth o'i le. Roedd mam yn hoffi bod yn iawn. Nel, mae papur tŷ bach ar dy ben di. Pam yn y byd? Dim papur pipi. Caran, atebodd Nel. A beth wyt ti'n ei wisgo? A'i ffrog orau mami yw honna? Dim ffrog mami, fi yw Cinderella. A beth sydd am dy goesa di? Trwsus capel, dad. Dad i'n mynd i capel? Gofynodd Nel. Ydy, cymundeb heddiw. Gofiais ti dynnu trwsus capel, dad, cyn gwneud pipi? Roedd llais mam yn grynu. Wps! Mami di'n dweud Nel tynnu trwsus. Mami, silly mami. Be mae dad yn mynd i wisgo i'r cymundeb heno. Mr Allen y gweinidog sy'n na. Cafodd Nel fflach o ysbrydoliaeth, fel petai ffon hyd wedi tharo ar ei phen. Gwenodd. Dadi gwisgo ffrog, mami. Ffrog yn sych.
Pennod 3. Roedd popeth yn un stori fawr ym mywyd Nel. Yn wir, roedd byd Nel yn llawn storïau mawr. Roedd ganddi ddychymyg da, dychymyg byw. A doedd arni ddim ofn defnyddio'i dychymyg. Roedd Nel wrth ei bodd â llyfrau. Pan fyddai Nel yn darllen llyfrau, byddai'n dechrau yn y cefn ac yn darllen am yn ôl. Byddai'n edrych ar y lluniau cyn y geiriau, a byddai'n rhoi enwau sili i bob cymeriad, fel Nia Noodles a Sally Sausage. Doedd hi ddim yn hoffi darllen y geiriau o gwbl. Roedd yn well ganddi greu stori ei hun. A mam yn rhoi siocled mawr i Nel, merch da. Y diwedd. Gai siocled rwan? Ti newydd rwsio dy ddannedd? Naddo. Ond nes i roi'r past ar y brwsh a gofyn i ti frwsio dy ddannedd. Dechreuodd Nel ganu'n uchel. Pam nes ti ddim brwsio dy ddannedd, Nel? Gofynnodd mam uwch ben y twrw. Oedd hi'n dechrau colli mynedd. Roedd hi bron yn amser pobl o cwm. Achos ti mynd i roi siocled i fi, silly mami. Pan oedd Nel ym mlwyddyn 3, cafodd mam syniad. Oedd hi'n mynd i rannu rhai o storïau gorau Cymru gyda Nel, ac roedd hi'n mynd i ddechrau gyda stori blodeuwedd. Ac, am unwaith, doedd Nel ddim yn rhoi cewin glân i babi, y babi tegan, nac yn chwilio am fisged ym mhoced i pyjamas, roedd hi'n gwrando'n astyd ar y stori. Un tro, roedd yna ddewin clyfar iawn o'r enw Gwydion, meddai mam yn ei llais a thrawes gorau. Roedd ei ben yn llawn hyd a lledrith. Roedd o'n creu pob math o bethau ac un dydd fe wnaeth o greu merch o flodau. Roedd hi'n ferch hardd iawn a galwodd Gwydion hi'n Nel! Atebodd Nel. Wel, roedd o bron a'i galw hi Nel, ond roedd o wedi chreu hi o flodau, esboniodd mam. Blodyn pipin gwely? Galwodd o hi'n blodyn pipin gwely? Chwarddodd Nel. Gwenodd mam yn amyneddgar. Naddo, Nel. Fe alwodd o hi'n blodeuwedd. Roedd Nel wrth ei bodd â storïau. Roedd ei darllen yn waith caled, ond roedd hi wrth ei bodd yn gwrando arnyn nhw. Ac roedd hi wrth ei bodd yn ei rhannu nhw. Un dydd, roedd hi'n cerdded i'r ysgol gyda'i ffrind Mair Mwyn. Oedd Nel yn hoffi Mair Mwyn. Doedd Mair byth yn deud na wrth Nel, ac yn rhoi stŵr iddi, yn wahanol i bawb arall. Dwi ddim yr un peth â phlant eraill, ti'n gwybod? Meddai Nel. Dwi'n gwybod, meddai Mair Mwyn. Ond nid mewn ffordd gas. Roedd Mair yn gwneud ei gorau i beidio bod yn gas wrth neb. Ches i ddim yn nghario i'r byd gan storc, na dod gyda diw llaeth. Dwi'n gwybod, meddai Mair yn fwyn. Dim ond plant bach ysgol feithrin sy'n meddwl hynny. Doedd Mair ddim yn meddwl bod yn gas am blant ysgol feithrin chwaith. Dis i yn rhoi gan ddewin. Gwydion yw ei enw fo, a mae o'n enwog iawn. Yn enwog fel Dyw a Simon Cowell. Mae'n gallu gwneud bob math o bethau briliant, fel creu merched hardd o flodau'r maes ac awyr iach. Meddai mam. Oedd Nel yn mwynhau ailadrodd stori mam. Ges ti dy greu y floda ta? Gofynnodd Barti blin amser chwarae.
Roedd Nel yn adrodd ei stori ar yr iard erbyn hyn. Paid â bod yn sili. Ches i ddim yn creu o hen flodau pipi gwely drewllyd. Mae fy llygaid i fel awyr las yn yr haf. Llygaid croes, meddai Barti blin. Ac mae fy nhrwyn i fel cragen o lan y môr. Aeth Nel ymlaen. Ni, trwy'n busneslyd, meddai Barti blin. Ac mae fy nghorff i fel yr wydda. Mynydd uchaf Cymru. Corff pig stink merch, meddai Barti blin. A dwi'n gry fel bendigeidran, meddai Nel. Ar eiliad nesa, roedd Barti blin yn fflat ar lawr. Pennod 4. A beth am dy wallt di te? O bleddodd hwnnw? Gofynnodd Mair mwyn yn garedig yn nes ymlaen. Petai Mair ddim mor fwyn, byddai hi wedi gofyn ai o nyth bran y cafodd gwallt Nel i wneud. Roedd o'n ole, yn dew fel glud ac yn gyrls i gyd, fel springs ar hen wely yn sticio allan rwsut. Daeth pob cydyn o wallt o ddŵr yn ant, wrth iddi lifo i lawr y mynydd. Atebodd Nel yn falch, gan ysgwyd i ffen fel petai hi mewn hysbyseb siampw. Ond dydy dy wallt di ddim yn llifo'n syth, awgrymodd Mair yn garedig. Na, cafodd yng ngwallt i ei wneud o nant y mynydd groiw loiw. Dydy honno ddim yn llifo mewn llinell syth. Mae pawb yn gwybod hynny. Mae nant y mynydd groiw loiw yn ymdroelli tua'r pant. A beth ddwedes di oedd enw'r dewin? Gofynnodd Cai cwestiwn. Roedden nhw yn y dosbarth erbyn hyn. Roedd y plant eraill a Miss Morgan yn eistedd mewn cylch mawr yn gwrando ar Stori Nel. Gwydion, atebodd Nel. Dwi'n nabod Gwydion, mae'n byw dros nesau Nel. Mae mam Nel a fo'n ffrindiau gore. Meddai Gwern gwybod pob peth wrth Miss Morgan. Ein gwmws, meddai Nel. Stopiodd Nel siarad. Am funud fach roedd pawb yn y dosbarth a Miss Morgan yn dawel. Roedd Miss Morgan yn athrawes ers blwyddyn. Dim ond blwyddyn. Hon oedd ei swydd gyntaf. Dosbarth Nel oedd y dosbarth cyntaf iddi ddysgu. Roedd Miss Morgan yn meddwl ei bod hi'n anlwcus iawn mai hwn oedd ei dosbarth dysgu cyntaf. Roedd hi'n dal i ddysgu pethau newydd bob dydd. Yn araf bach, daeth Miss Morgan o hyd i'w llais. Gwydion, y dewin sy'n creu merched, a Gwydion yn byw drws nesau i Nel. Dyna gyd digwyddiad, meddai Miss. Ydy cyd digwyddiad? Gofynnodd Alice anghofus. Cwestiwn da, Alice, meddai Miss Morgan, gan besychu. Oedd hi'n nerfus iawn. Cyd ddigwyddiad yw pan mae dau ddigwyddiad yn cyd ddigwydd. Mae dad yn dweud bod yn ffasiwn beth a chyd digwyddiad, meddai Gwern gwybod pob peth. Ie, diolch Gwern. Wel, blant, dwi'n siŵr ein bod ni'n cytuno bod Stori Nel yn rhyfeddol. Rwan ta, nôl at y byrddau. Ar ôl hir a hwyr, a llawer o weiddi a gwthio, roedd pawb wrth y byrddau. Aeth Miss Morgan ymlaen ar wers. Slawer dydd, cyn papur a llyfrau a chyfrifiaduron, roedd pobl yn rhannu storiau
ar lafar, meddai hi. Dydi ar y lafar, miss? Gofynnodd Alice anghofus. Cwestiwn da arall, Alice. Ar lafar yw dweud storïau yn uchel wrth eich gilydd. Fel lle sgwennu nhw lle? Meddai Lliwen llyfru, gan roi'r ffensil yn ôl yn y cas pensiliau. Ie, dyna chi, atebodd Miss Morgan. Dros y blynyddoedd, roedd yr hen storïau yn tyfu ac yn newid nes iddyn nhw gael eu hysgrifennu ar bapur. Ie, gyda ffluen ac inc, meddai Gwern gwybod pob peth. Da iawn, Gwern, meddai Miss Morgan. A da ni'n darllen rhai o'r stori yma hyd heddiw. Ond falle fod storïau heddiw ddim byd tebyg i'r storïau cyntaf, y storïau gwreiddio. Ie, fel Chinese whispers, miss, meddai Bertie blin. Oedd o'n dal i rwbio'i ben nes iddo gwmpo'n sydyn ar yr iard. Fel storïau'r wibbly-wobbly, miss, meddai Nel, gan ddangos i danedd i gyd. Dechreuodd Nel symud nôl ac ymlaen ar ei sedd fel petai llongyr arni. Wibbly, wobbly, wibbly, wobbly, meddai Nel eto, gan chwerthu'n yn uchel. Dechreuodd pawb arall adrodd, wibbly, wobbly, wibbly, wobbly. Roedd pob un o'r plant yn symud yn ei seti fel eliffant ar sglefrfwrdd, nes bod pawb yn chwerthu'n yn afreolus. Ar wahân i Miss Morgan. Dwi heb glywed am y storïau wibbly-wobbly ma, triodd Miss Morgan weiddi uwch ben y sŵn. A maen nhw'n hen storïau, ac mae pawb yn gwybod amdanyn nhw yng Nghymru. Dyna be ddedodd mam, meddai Nel, gan drio dysgu gwers i Miss Morgan. Ie, storïau'r Mabinogi mae feddwl, meddai Gwern gwybod pob peth. Ie, diolch Gwern. Reit, mae'n bryd i ni ddechrau sgrifennu ein storïau ein hunain rwan, meddai Miss Morgan, gan edrych ar ei horiawr, roedd hi bron yn hanner awr wedi 3. Edrychodd Nel ar y bwrdd, ac ar y llawr, ac ar y nenfwd. A gorodd ei cheg yn swnllyd. Miss, dwi'n gwybod beth i sgwennu, meddai. Wel, falle gallu ti sgwennu'r stori hyfryd yna, ddedes di wrthon ni rwan, y stori ddwedodd dy fam, am y ffordd ges ti dy greu gan Gwydion, y dyn sydd hefyd yn ddewin. Ac sy'n byw drws nesaf i Nel, meddai Bertie. Ac sy'n byw drws nesaf i Nel, ailadroddodd Miss Morgan. O, na. Allai'n sgwennu'r stori na, miss, meddai Nel. Pam, Nel? Mae'n stori fendigedig yn llawn dychymyg. Roedd Miss Morgan yn methu deall. Achos, meddai Nel gan anadlu'n ddwm, wel, dwi di addo i mam na fyddwn ni'n deud wrth neb am Gwydion, Cris Croes, llawer yng Nghalon, a no returns. Pam, Nel? Roedd pawb yn y dosbarth yn dawel, yn gwrando o'r stori Nel. Pam, ham? Wel, achos mae mam wedi dweud wrthai taw cyfrinach yw hi. Dwi'n gwybod sawl cyfrinach. Mae gan mam Cai y geg fwyaf mae mam di gweld erioed. Mae angen bath ar dad, ac mae angen dysgu gwers i chi, Miss Morgan. Dwi'n i fod i ddweud wrth neb. Wps! A dyna ddiwedd y stori. Ta-ta.